Let me know. Bu teni dúvida? Let me know. Let me know. Su teni dúvida. Ora viva pessoal, ora viva, nhos ser bem-vindo ali na Pode Sabe. Nu sta li ku dos rapaz bazof, um di praia, kel otu di Calheta. São Miguel. Ou não, rapaz ki djunta pa faze um projeto KRP. Nos é nos. Kuzê ki é KRP? É KRP é nos. E tem alguns, é um sigla e tem algum significado assim? Canada de. Canada mas é Crioulo Rappers. Crioulo Rappers. No decidi pôr KRP. Yeah. Panha aquelas letras, aquele K, aquele R, aquele P, não pôr lá na coisa, para ficar mais, mais simples, mais, E antes- mais pouco. E antes tinha outro nome. Entende? Era Crioulo Rappers. E era Rapstar. Rapstar, sim, não começa com com o mano também, de Bila, lá de, de coisa, minha mano, Sanatuga, provavelmente ele também. Olá, olá, olá. Assim é que yeah. Yeah, pessoal, era rapaz ali conosco, então tem que fazer um prosa sobre essa trajetória um pouco. Nós fica conosco e se você gosta desse programa, nós partilha para outro mundo com os males que nos traz ali, KRP, para falar um pouco dessa trajetória. E bom, que se calhar, bo conhece através de música, não te permite para rapaz cantando trecho de alguma música assim que é mais popular, que o público mais conhece. Yeah. Por ser aquele, e, doutor, minha mulher se faz antes, se solta chomão. Tu dora, Para mostrar na paródia junto com os boys. ta tora, Falma se chega a casa, sorri para manhã. oi tora. Eu vou para larga baby por isso, um flor. Ô tora, Ei. gang gang, ô tora, ô tora, Tora, família, ô que ele é tora. um tema junto com o Dica, assim. Yeah, yeah, yeah. Por acaso, nós fazia algumas participação e tinha participação que fazia que torna hit na na nossa trajetória. E que ali é um de que é outra. Aquele tema ali abre o show porta assim de espetáculo e outras coisas. Sim, sim. Aquele dia, por foi conhecer quase tudo alguém conhece, e aí o público aceita o fixe, e aí De ele agora. facto, e, o Thor, um som que está quase está bote na casa de 2 milhões e olha, e como que tá falando? Yeah, abrindo porta, janela, horizontes, tudo que você entende para modi. É uma música que people de ali não só tá consumindo show. Yeah. E show mesmo tá recebe feedback de people, mesmo que o som ali já tem um X tempo que eu sei, mas Tina tá recebe feedback de people. Tá falhou, mas som ali elite, som ali doido, que que era. Yeah. E qualquer som ali, não fazia shows na ilha. Infelizmente nunca chega de sair fora do país, mas Ainda. Ainda, yeah, ainda. Ainda, por acaso, ainda. Se eu falar, Oh, ainda. não. Um som que dá no show, um som que dá no show, um som também que dá aquele que dá, você. Yeah, por acaso. É um tema assim, um pouco único que mostra homem como. Epá, homem que tá sair, deixa mulher na casa, tá paródia com amigos. Mas um amigo de nós que não tem, mas ele larga tudo que é sua. Acabou de ser nome. Mas em termos de escrita, naquele tema ali, é um tema que xinta na nós ou é um tema que nós cria uma história, um personagem para nós relatar? Não, aquela de não fazer tipo, não estava na, na coisa, era na, não estava num bar. Não, Yeah. era Yeah, na lá que toa. lá que é Cabana, acho. Se no começo a fazer depois no como tem dois outros, tem aquele outro de que é com o Elton Tiger, com o rapaz DJ Chaps. Produção DJ Chaps. E cá tem um gajo lá na zona própria que ele chama Beto. Yeah. Ele sempre deve assim, ô Tora, algo chama ele, tá falando, ô Tora, que ele não coisa não põe, é pai dor na som. Oh, não. E é por isso que não. E depois, e, coisa, se vou para, vou checar, nós homens, nos afrontado, por assim dizer. É, Ainda mais nós que é famoso, que tem. Não, não, não sou famoso, não, não, acabamos famoso. Nós homens estamos afrontados, se vou ter um mulher agora ali, que mudamos sem som É, na geral. paródia como tropa. Eu acho um chamado, uma mensagem. Mulher da tá-se arriba, né? Yeah, um custa. Isso é porque é que falta de confiança num relacionamento, ou quer dizer, ou homem que se te comporta Hoje em, dia, mal hoje em dia não foi falta de confiança, mas antigamente ainda achava que era saudade, que era que se fosse de amor, parceiro. Ah, pois tu Yeah, tem- Aquele coisa ele tem nesta, o buta sei, mulher O te dez pensa, que você tem, não Às vezes chega. eu sabo com amigos que ele quer, mas mulher esses pensamentos, né? Ah, por acaso, naquele videoclipe era só rapaz que está lá, não? Yeah. Ou estava a mulher lá? Não, estava Estava a mulher lá? no máximo 4, acho. Mas a maioria é homem que está lá. Yeah, só nega, só manos. Yeah. Mano, na mesma, eu acho, é que afinal não sabe, não. Lá para no outro lado. Também tem um tema que é popular bo, no projeto Young Problem. Ki amizadi. Nu valoriza amizadi. Pamodi tudu ta ya kel son li ta te inda dja ten munti tempu ma te inda kel son li ta toka ka kel ngatxa propi mi ka ta mi ka ta sai di moda sa ntende pamodi un son dja ki é kuzas propi ki ben di di dentu so realidadi é kila. É un hit me i nau asin staba na na Instagram un amigu partilha un un fotu ku si amigu ke poi kila komu tema sonora di kel fotu te inda lenta kuza pamodi kel kore modi. Nu valoriza amizadi pamodi tudu ta abraza friends antis di bu fla-l pa. É tristi odja bus amigus ta da. Nhas real niggas dja ti oji nu briga. Nu bai, nu bai, nu bai. Ei, ami é ki artista sta na nha casa. Senão não terá É mais é claro, é mais é mais música que conversa. Bu parte mora naquele tema lá. Nha parte é coro que nta pui. Só coro que pui, né? Coro, yeah. Por acaso, em termos vocal para coro, não tenho reparado, mas tenho fazer o show featuring e tem enriquecido música. Única gosto, gosto de show próprio de coro. Sim. Yeah. Única que populariza foi aquele Shona, junto com SOS e outros maltas. Yeah, Fala daquele projeto ali, e modo que envolve, e modo que sente naquele projeto. Aquele projeto ali, pô, não esqueço, mas rapaz, bem dando fala, nós era um X, yeah. MS, Jonathan e aqueles rapaz, e Vando. Depois, rapaz, você não vai, não vai, não vai te pôr aquele nos parte, depois não fazer o vídeo. É bem também, é bem coisa, porque aquele som também é com cheiro teu, depois é fixe. Muito ligado próprio, tá não faz, como aquele som ali, me curte que cena lá. Yeah. Gosto muito de falar do projeto KRP. Eu dar um som tema que fala incomoda-se. Quem que não tem incomoda, rapaz? Quem que se fala de nós? Yeah. Deve ser bom. Pô, se quer fala, se quer bem, ou bem ou mal, mas se fala de boa, é para mais se lembra. Alguma coisa. Eu não. Yeah. Yeah, aquela. E, por exemplo, bola na Caleta, aquele projeto Young Problem, nós em poder de Caleta, nós tinha um poder forte em termos musical, nós que também na zona. Não. Não vem dar um pausa, mas infelizmente aquele coisa para mim. Antes eu andava Caleta mais show, ainda estava lá mais show, mas agora se coisas mudam. Já não pode estar mais para lá, mas ainda não sei coisa. E tem um problema que a PRP não sei o que lá. Yeah. Family. E Body Magic, como começa na música, vô? Eu, a minha música, tipo, foi na zona. Yeah. Por acaso tive uma sorte de tamanho de ter um amigo que chama Weber X. Yeah. Tem um amigo que chama Weber X, bom, tem nesse ali conosco. Um props para ele que apresenta um estúdio, tipo, está ficar um estúdio na vizinhança. Me nunca sabia nem sequer modo que bota, mas que voz da saíba na beat. Yeah. Bem, porque aquele questão lá, aquele lá. Você apresenta-se um humilde estúdio, você entende? Tipo um estúdio que tá falando, tipo, assim, uma coisa que é estúdio, bem estúdio. Yeah. Um quarto, tinha mic quase que ressuscitou na polibassora, acho eu, um computador antigo, mas o que mais te contava é aquele amor que está envolvido, você entende? Yeah. A paz vai mostrando amor, eles acolhendo, tipo, eu nunca sabia que era o quê. Depois eu falei, eu vou experiente, vou ouvir cenas, vou estar à vontade, se vou querer fazer alguma coisa, vou pode estar à vontade. Yeah. Yeah. Depois um coisa que rapaz preparava, rapaz estava lá por acaso, Jane tinha uns tropas. Kerry, Dino, us, rapaz de zona, tudo, sabe, tipo, sabe, um X-tropa lá, tipo, da moral, começa a fazer as cenas lá. E hoje nós temos aquelas condições de gravação, Jay? De ter um vassoura para pôr o microfone nele, ou quê? Ou coisa assim. Gosta mais assim. Lá nas tropas também, Chaps, não sei se conhece, DJ Chaps. É lá zona, lá que não tá grava, não tá grava também na rapaz, baixo, que esse rapaz mais conhecido, né? E de coisas de gravação. Yeah. E ele não estava a ter experiente para não chegar qual é. Ou não? Mas e... E desculpa interromper, nós não tem coisas planeadas, não tem um big projeto para caminho que tem envolve Bob Music, que é a label, que ainda está, que é o que? Não só tá monta estúdio mesmo, um estúdio, que é uma coisa, uma big, mas uma coisa bem feita, onde que está colhe vários maltas que têm paixão para música, que gosta de desenvolver esses projetos, esses trabalhos através de música, você entende? Yeah. E mim, como começa daquela maneira, Nta, nta odja ma ten forma di poi people começa de outra forma. Gosi di bu ten mais vantagem di fazer coisas acontecer de melhor Yeah, maneira. tem mais condições e está mais maturo na, na trajetória. Exatamente. E esse é o único Eu que não tenho noção faz. mais ou menos de, Yeah. de, de coisas que já não faz e que nunca faz e coisas que não devia fazer e que nunca. E aquilo lá. Jay, qual é o tema preferido que eu vou fazer? Aquele eu frontão boca, eu nem gostei. Tem preferido, a mim pode falar tudo, tudo que as músicas que me fazem, ainda falou, um gosto. Yeah. Um gosto de tudo, já, que tem que Yeah. preferir não é nada. Ah, bom, Magic, tem um tema que está falando bife para rap. Alguma coisa- Dispara rap. Yeah. Dispara rap. Para rap. Dispara rap. Só que ele sabe. Ah, ok. Yeah, dispara rap. Ele tem um duplo sentido, cara. Yeah, dispara rap. Então, Tem dispara rap, dispara rap. Yeah, é uma cena que, tipo, bom, eu sabe, né, no início tem aquele gás, tem aquele... Coisa que tá quentou, aquele cena que sangue tá ferveu. Uh, no início não estava aquele... Tá sentindo as cenas, não estava no começo. Então tinha aquele... Aquele feeling para cenas meio assim, cima aquele som da tá falando mesmo, dispara rap. Yeah. Então, ah, foi aquela. E na nossa trajetória, hoje, se nós olhar para trás, lá frente, Jay, lá, mas lá que o menino tá brincando com papalama, tá jogando carambola. Que música que também na boa cabeça? Também na minha cabeça era só, pô, me, que põe ganda próprio, que põe apaixona para música, que assim, músicas americanas, que ele Yeah. A minha era fã de Eminem, que era fala de, de coisa, pô, sempre muito vivo. Canto, e meu irmão também. Ele também gosta de, de as músicas de rapaz americano, Joe Marley, o próprio peço também. Yeah. Para ele. E aí, aquele queria tu ouvir que, que as músicas depois. Mas também aquele paixão. Igualmente, checa e coisa com esse estúdio, não vai bem. E qual que é a maior dificuldade, assim, como artista nesta era ali hoje, pô? Aquilo também, nunca sabe falou qual é. Maior dificuldade, nunca, nunca sabe falou qual é. Para mim, a minha seta foi, a minha seta fazia sem job para que as coisas. E depois me tá fazendo para morrer, não gosta, você entende? Yeah. E não tá não continua a fazer, não tá manda fazer. No último projeto de Young Problems tem um tema de tapete vermelho, alguma coisa assim. Com o Chori Lopes. Ah, não, na, na, na Young Problem. Alguma coisa assim de tapete. Se tem tapete ou alguma coisa do tipo. Não, não, aquele é que. De choro. Se tem tapete, Foi de coroa. Chori, é. Não, não, na Young, na Young Problem, o último tema, tem algum tema sobre aquele, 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 aquele versão ali. Nunca sei se tem alguma coisa assim do tipo. Quase um, quase que a memória é falhando. Tapete vermelho, não, aquele não. Hã? Passa pa- pano. passa pano. Passa pano. Passa pano. Yeah. Passa pano quer dizer, lixões, aquele, aquele coisa ali. Sempre passa, não chega de, não Sem- sei yeah. embaixo, aquele que era, mas não chega onde não está, sempre passa nenhum pano. Sem O verso lembro, naquela sem era uma- lembro de bota, com o estrofe já naquela. esqueci, já esqueci. Letra de choro, mas. Já esqueci, ele é x-som. Yeah, passa pano. Mim, por acaso, foi o único tema Passa que pano, é. quem curte aquele projeto, não está sentindo, mas mas então você luta, em trajetória e mas fazer cena de forma independente para eles conseguir. Você imagina na Calheta, zona norte, não sei quanto é dificuldade para a zona norte expande para ser conhecido no mundo. Check. Tem aquela dificuldade lá. Eu passa pano, mano. Já gosta, liga tá vendo, nunca tá vendo na cabeça. Se não- Algo se tem não- ali, não- não não- sei, se bate tá verso, bem, se algo você não- tá não- pensando se nele, bate que tá verso. Mas deixa estar. E, e, bom, e, Jay, e, Magic. de, de Magic, qual que é o tema assim que você faz e que você tem mais amor para ele? Eu me som que me. Precisa falar, me ou KLP? Boa, boa mesmo. Eu estou na mesma, famoso, é traficante de rimas. Yeah. É som que me quando tem. Foi nosso, tipo, acho que nosso primeiro collab. Nosso primeiro track que não tem. Tá lembra direto? Clipe. Acho que sim. Então, dá no lá. É numa café lá. Lembra ele direito? Yeah. Ok, sim. Me traficante de rimas, traficante de obra-primas e tanto quem te trafica com intuito não leva estimas, pa putos na rua, pa heads na altura, esse movimento de parrear, pois falso está de fuga, mais forte que nunca. Cara e determinação, boa melodia, com boa letra, com vontade e determinação, não entra nesse, com vontade de. Yeah, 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 mas é mais ou menos isso. Quase quando eu vou fazer uma pergunta diferente. Pô, aquele que ver, verso, que bem ser estrofe completa, mas um verso de humano, Jake Mabu gosta. Naquele som lá? Não um som qualquer. Oh, nunca tem como falar assim, como Jay, Eu cada vou na som é fronta, um mano. outro, Jay, cada som é um Jay. Então, ao ao que ouve um Jay gosta de livro, que pode falar aquele que é Jay que eu gosto, mano. Yeah. Tem um com outro Jay. Mas fodido. Então dja N ka ta sabe fau, Tem tipo, um verso assim que tipo tem memória sempre para ele. tipo, não tem um som é que está bem na projetos e que também sai já já, Yeah. que nunca, ainda nunca fala nele, mas é um som que chama que é não, aquele que o Zaranca pode falar dele, gosto que Ai, não- ai, não rapaz, fala. tem Bom, bom, segredo tipo, já. não, tipo, é um cena, é um, não, é um cena, é um cena, um, tipo, uma homenagem a uma pessoa. Ah, ok. Então, se bem fala é, é um aquele- pouco delicado, cara. Yeah, se me fala que ele gosta de. Da, Eu da falo, fuck yeah. up, olha. Yeah, yeah, yeah. Então já me acaba já. Então, essa frase. Oh, não. Mas pronto, tipo, se me for o Jay, cada Jay na cada som é uma pessoa diferente, é um vibe diferente, é um love diferente. Então, não quero saber, foi o cara que esse, que mim, tá, acha mesmo. esse mim. Yeah. Gente, tem alguns temas também românticos, assim, de amor, dedicação. Você considera uma boa uma pessoa assim romântica? Chorar, chorar, chorar. Ou chorar? Na vida real, não tem coisa, mas gosto de na som, não gosto de aquele tipo som. Então você está fazendo na vida real? Não, você tá flow, mas pô, mas aquele no fundo, botar só uma boca aí, mas pô, aquele orgulho, aquele É, que cena cheiro. assim. Mas eu gosto de tipo de abrir ou de mostra que assim. Por exemplo, na rua, se você com dama, aquele mo parte com lá. Hã? Se você com dama na rua, assim, mo com dama. Ou com dama. Dama, mano. Yeah? Ou com dama, imagina você com dama, você tá passeando. Não, não salta aquele. É, vamos. É. Não salta, nunca gosto de passe, nem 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 coisa. Mano, essas cenas, eu, Sorry, essa sorry, cena, pai. essa cena é on the low. É. E mete Isso é coisa privado. A boa, a boa O qual é? primeiro me tem vergonha de estar de Na público, sim. Complexado, yeah, gajo aquele- complexado. Nunca inauguraram um beijo na Nem- praça nem- de Calheta, assim? Gajo começa. Beijo, beijo, não tem que ir. Ou se não seguro. Às vezes segura um beijo, por aí vai. Perde. E perde câmera. Mas isso é claro. Yeah. Não, outra beijo na luz do dia, assim, na praça Calheta, assim, por um beijo, um namoro. Aquele é normal. Não, namora não. Se Namora ninguém já gostar- gosta na luz do dia que você namora, Só me mano. toque. Porque costuma Agora fazer você lá? não se grande. Agora não é membro, nunca tem mais. Agora você não se arranja de membro para lá. Para ficar mulher, cara. Ou não? E bom, de médio, você pensa assim, ou eu costumo rola com, com damas, É, com romântico. meio romântico, aliás. Não. Mas o tamanho que o chora na street, sim. Ou de repente com medo que aquilo pequeno, assim, para coisa. Não, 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 não. Que tem A isso? minha cena, com certeza, a minha que tem. É. Que tem um rolo de show. Me sinto com alguém, sou com alguém. Yeah. Quando corta aquele Tá barco, mostrando, ele tá vai mostrando. mexer. Yeah, tipo, eu tenho coisa de show. Se me sinto com um pequeno, olha, Yeah. não se junta, não se junta, whatever, ride or die, you know. E aquele- Ou não? Epá, rapaz, eu tenho rosto alguém que tem que as vidas assim, earth, vida, uma coisa bad boys. Não, eu me, Não, minha não vida, sei- minha não, vida, eu não, sou- não minha sou vida é bad hard, Mike, de bad boy não, Yeah. credo, vida duro, mano. Eu me Mas lembro, trabalho. eu me lembro que não está nada só não. Parece meu um, sim, eu me lembro. Um membro por Agora, tempo, um membro por ter por temporada. Sim, pô, membro, bom membro é sempre um. Yeah. Membro é um. Bom, Se não será, coisa igual. Toma o vez também. Yeah. Caninhos Mas é, que tipo, ele é um gajo mais reservado, ele é mais conservado, ele é como... Era aquele tem pergunta ali da complexo. Flamengo, aquele caninhos que é assim mais conquistador. Agora. Não, conquistador não. Epa. Ei. Não, ele não safado escusa. Ele gosta diferente. Safado Tem um co- ga- não, ele é reservado. A mim é mais contra. A mim que tem... que Mas em tem termos de mais- conquista, Não, assim. não, Não, conquista não. Pô, A mim também que é bom conquistador. A mim Você sempre não vai fa- conquistar sabe- porque anda tranca. A mim que tá pa- Calma, não tá ele, você é da corta. Desculpa. Ele é mais macaco. Esse, não, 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 esse, ele é mais macaco. Ok. Me já não, me já me sério, me calmo, me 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 que não. Em termos de horário, agora, não me para daquele assunto. Imagina eu sendo uma marcação, por exemplo, hoje, para eu estar ali na Tarrafal, para aquele programa ali. Quem que faz contigo no horário de um encontro? Não, não vemos coisa para o carro, também se quentava, carro. Não, fora de carro, não sei, lá de União, Lá de lá praia, de não, praia. Não, por acaso não sabe, não sabe, por acaso não sabe em sintonia. Não, se eu sei tudo, eu se conta tudo junto, é, amor, rendezvous que eu dá para eu encontrar. Não, não estamos, estamos em frente a casa. Estamos frente frente. Quem que te prepara mais fácil para sair na rua, faz uma aquele outro A país? mim. Uma faixa, me. Ah, como? Não, hoje ué, prepara uma faixa aqui, mas me dá. A minha Não, anda prepara nunca tem, uma nunca faixa. tem, nunca tem memória naquilo, nunca tem memória naquilo. Entendi, nunca tem memória. O gajo também, ele tem boutique na casa, me é para baixo. Não, mas normalmente Você quem que que tem, sua é mole. quem que tem boutique tá dura mais show. Não, é chega Eu tenho tinha opção. Eu chega desprende da coisa. Então quem que tem que ir lá bater alguma coisa com isso? Cura parou. Sem troça nunca Tranquilo, tranquilo. Yeah, mo ku todos em termos de calheta hoje, eu sei, eu sei na praia. Você acredita mas sair de calheta para para praia, mas abrir mais porta, mas pôr mais visibilidade. Exatamente. Então, Vamos é boa. Você mas que as coisas lá, quanto mais e para morar fora, você mas um primeiro oportunidade é Limitado. é pouco. Você já é mais para praia, bem mais para praia. Um primeiro tem mais alguém. Tem mais alguém que te conheceu, tem mais alguém que te gravou, tem mais alguém que aquele, aquele outro. Por isso, já, na fora é mais difícil. Um espaço de Para quase tudo. O passo de dificuldade na trajetória musical, tipo assim. Algum labuta que Não, por acaso não, como não tinha de lá fora, não estava na coisa, que ele tinha também de um problema nele estado. Ele aí tem, ele tinha e estudo nessa casa, lá que não está gravado. Tudo no som próprio, foi lá que não grava. Já está. Já não estava, não tem 1, 2, 3 dias lá. Está grava som, depois não está coisa. Um puto assim que tem lá calheta assim, mas que mim, por exemplo, ele tá mas nunca conche, que bate, mas devia conhecer, velho. Algum grupo, algum nome assim. Era base de um problema, acho que tudo eu conheço, não? Yeah. E nunca traziam no programa assim com conversa assim, mas você falou, e um problema já é popular no conhece. Mas foi outro que botou de uma certa responsa assim. Yeah, lá calheta tem rapaz próprio de calheta tem de rapaz sou bom. Yeah. Tem uns também de coisa mais de nenhum esquece ali. E depois tem outros putos que não se tobi tá lá esse tempo ali. Mas não amigo gosta que tá bem para cabeça. Em termos musical, assim, estilo musical e ritmos que jovens está a fazer hoje, muita gente mais muda teu, em termos até de própria forma de fazer rap, ou música que não está a fazer antes. Muita gente mais tem alguma influência, algumas coisas que hoje você tem outro ambiente na música. Já muda, muda sim. Yeah. Boa, já, tipo, boa, aquela música que não está fazendo, na, aquele estilo que não vem com na calheta, aquele que não vem com é um problema. Yeah. Bom, não vem com aquele estilo que não está chegando, não está falando, aquele que não está pensando, que coisa sem medo de nada, você entende? Yeah. E depois que não vem com aquele coisa lá, assim, tipo que as outras alguém que sabe que vem nos traz, tipo que se perde medo de coisa. E aí vira essa flatura, coisa também acima não está falando. É, mas nós também, não é outro alguém da flor, não flor. Mas sim, às vezes medo que te deixou flor tudo coisa na música. Ou não. E mesmo que é uma arte que tu fala, arte livre ou liberdade de expressão, muita gente uma. Mas às vezes botar para a caneta, botar uma pegada, pegar bem assim demais para criar certo problema? Ou botar deixar bem hoje? Não, me diz que ele não tem medo, mas aquele que vem da flor. E body match, qual que é o maior medo nesse mundo ali? Nesse mundo? Yeah. Você que tem mais medo dele? Medo, é não sei se medo ou perder minha mãe. Yeah. Yeah. Eu acho que é o maior medo que tem. Yeah. Do resto, aquele que vem não está não tá desgaste, é ou doença, ou guerra, ou aquele que vem não está triste. Mas minha medo é perder minha mãe, é que está na minha tudo. Yeah. Além daquele que não atoja ali, Basov, bonito, cocos bem na fina, até ponta preço, como às vezes exageraram. É, vou passar. Além de música, quem é que é bom? Eu, a mim, Edson. Yeah. Edson, me trabalha cedo, trabalha numa empresa de imobiliária e construção. Yeah. A PRG Imobiliária. Construir prédios, apartamentos, não vende. Aquela área que está saindo. Yeah. Me... É o quê? Sai cedo, chega à noite, entra no estúdio, deita, que é rotina. Que é rotina, não? Yeah. É meu um Edson, acho um Edson tranquilo. Só por cima do microfone, vou assim, uma sabe, menina lá na casa está chorando. Ah, viu, Maria, pronto. Não, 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 de aquela maneira ali que tá. Mas é tipo, a mim um Edson que está, minha humilde opinião, meu Edson tranquilo, único que sempre dá valor a meus amigos, a minha amizade que tem com, yeah. com qualquer pessoa que tem e que ela afeto. So, eu botei um filho? Estava prestes, me perdi um. E como que foi? Luna Vitória. E tinha nome? Nancy ou Mário? Como que foi isso? Foi um cena prematuro. Yeah. Estava quase com 7 meses. Então... Mano, aquela é outra história, aquela que assunto que te interessa hoje, acho. Ma faze-u mágua na momentu ou não? Ya, pamodi podia sta ku mi gosi li, eu podia sta ku mi li sin, so ta papia ku bo. Yeah. Ou talvez, não sei, né? Enfim, é uma coisa que nunca se esperava, mas pronto, acontece, seja o que Deus quiser. Bu ta acredita ma bu ten un perfil pa ser un bon pai? N ta acredita que sim, pamodi. Ou é kes ki ta poi ta bai? Si ben- Não, não, não. Kel é ka Não, mi. só perguntou, pô, não Não, sei, mas a kel é ka maioria mi, de kel é- nós Não, mi ta cabo-verdiano assume, tá não tá mi- faz. Mi se for o caso, mi ta assume mais, só que mi Pa destino ainda ka ainda ka txega kel momento ki bu ta tene na bu mó. Yeah. Deus ta kere ki Kel ki N sa ta speraba Yeah. pa akontise-ba ka kontise, nton dja gosi N ta disidi, N ta opta pa pa momentu ki mi N atxa mi mi oportunu pa kel. Nice. E bo, Jay, dja bu ten algun kria na mundu ou ainda não? Tem um puto que chama Jason. Nha fidjadu. Jason. Nha O fidjadu. fidjadu. Ah, então já foi pai, ó que foi Pai, é segundo pai. Ou não? Claro. É coisa mandar um filhado. Jason, ele trata ele também como pai. Esse, esse mas é filho. Yeah. Filho que que tem. Tem 12 anos. Eu tô fazendo 3 de março. Em termos de que as despesas de 22 custo já passam, não? Ou ainda, sei lá, que as despesas de custo. Não, aqueles mais coisas, aqueles, aqueles mais assim já passa. Aqueles dorote, aqueles. Cansa, gosta, ele gosta, ele que é pra passear. Para 2 anos, quanto que eu gasto assim, pô? Aquela que aquela não quer, aquela que deu pra. Aquela nunca tá sabendo. De uma cabeça, mas Ah, com bom. o presente de praia. Na, na coisa, mas gasto, mas deixa eu ver que era com, naqueles, antes de um ano que eu Yeah. Onde que era teu custo que estava cheio, assim, que as cuidar era mais intensivo. Sim, mas graças a Deus. Ah, pá, ser pai é que é fácil então. De coisa, ser Rapaz, mãe, não, eu é, tô não tá rapaz, se não, presente. papel com o Jay. Ah, Jay, A ser minha pai é mãe que é não fácil. gosta de que ele faz com a vida É, é que é fácil, mas é, sabe? Mas que tu hoje que é homem que tá tem filho, tá deixando mulher cola, tá bah, faz Que ela aí nunca sabe, nem, que ela aí nem que tá que e falou, mas que não já só. Yeah. Pô, filho, um coisa sabe também, coisa de botão. Yeah. Ou não? A boca tem, boca tem, Tem um não. Tem um mini filho, boy, você tá brincando tem lá. um mini boy junto Que com que não o encontra com ele na rua? Yeah, minha filha tem 4 anos hoje. É minha Tá, razão vou- de alegria. Porque vai vou contar uma experiência. Não, você para morrer homem que tem isso de se uma mulher, mulher 10 minutos brinca com boneca, então tem aquele carisma para pa aquele para aquilo até. Yeah. Ele também tá criar uma ilusão com o menino. Então, antes de ter filho, já é mãe. 10 menino ou 10 crianças quando ele brinca com boneca, já tem aquele espírito materno. E nós, Yeah. homem, nunca tem. Sim. Nós não também tem ele horas que não tem filho e se não mantém para não ser perto, bater, Pra não ele encolher. tá cresce. Yeah. Bater, mas mulher não, mulher tem isso desde Yeah. desde criança. Drama. Então, por isso, não fala, pá, nós que afasta nos filhos, nós temos possibilidade de aproximar e dar carinho, e nós Nós sentimos que aquele aprende, afeto para ele é muito. Banho, tu Quer dizer, prepara, bom. bom dia, isso fazer ano de março ali. Padrinho tem que representar. Já não com ele, e fontango assim. Bom, eu não teria sido, coisa lá, já. Ok. KRP tem um projeto que está na estrada, está a conhecer pouco a pouco. Como é que chama? Cid. Cid. O que é que significa aquele sigla ali? Cimento, cimento, mas, que cimento. Ah, em inglês que nós pôr. Yeah, Cid, é que é propriamente um sigla. É uma versão em inglês, cá? Exatamente. Vamos de inglês num um crioulo. Semente. Se o se o pai que é lógica de palavra, aquele Cid é S, E, E, D. Certo? E se o fazer o pai que é L, que se frente de D, o pulo para trás e tá ficou C. Yeah. É tipo, Aí os rappers têm que escolher duplo sentido, às vezes, ah? É, tipo, é um cena, tipo, coisa que nós, nós, nossa ideologia, coisa que nós não temos estado de pensa, tipo, Yeah. é, tem, tipo, seed, semente, que não tem seed. Se vou fazer que vou trocar. Nunca põe na crioula. Nice. Mas não, não usa nós, nós, coisas que nós não temos na nossa mente, coisas que nós não... Nossa ideia que não tinha, Yeah. que não põe na. E, Jake, o que é que está dentro daquele projeto ali? Aquele projeto ali tem de coisa, é cinco sons. Yeah. Já está e já está e lançar próprio. Coisa mais dia 24 que vai sair oficialmente. Yeah. Cinco Cinco sons. sons. Tá, e tá saindo um vídeo também, dia 24. E que as temáticas que nos aborda, né? Que as cinco são para aquele que é mais forte, que sei lá. Como é um Flameturo, mano? Aquele que lá não. Me tudo que ele que se lá gosta. Se não for, me tudo música que me faz, não gosta. Em termos de, de, em termos de temática, o que é que nos traz? É também tudo na mesma linha ou é tem variações? Varia. Yeah. Tipo, você está falando aí, se ideia é o quê? Uma temática de uma ideia é o quê? Simplesmente. É cinco sons. Cid. Ok. Cid. Gosto de falar de Cid, chega perto do microfone. Yeah. Bu decide uma coisa mais. Cid. Cid é nome no nos EP que não que não está Yeah. previsto a lança muito em breve ali na em 10 meses de. Então, esta que esta borra o quê? Ela é um é uma palavra em inglês seed, se traduzir ficou semente. E tem engloba um projeto que tem único talvez acha cinco tipos de som, cinco tipos de música. E cada música é diferente daquele outro. Ou seja, cinco sementes que não se sabota, pois germina. De acordo com o nosso capa de EP, botou já aquele, aquele planta também cria, aquele, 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 tipo um cena mais físico que te dá para entender de uma forma coisas que não quer transmitir. entende? Yeah. Então, é, o único também tem taxa afro, taxa rap, taxa som para som de love, você entende? Yeah. Taxa tipo é, Cote, sim, cote pouca sei lá não. ainda não, por acaso ainda não, mas você tá pensando, né? Pode pôr próximo. Está, está previsto. Pode, Yeah, yeah, yeah. Tudo aquilo lá. Pode pôr próximo. Em, em termos de temática, assim, Brincadeira. nós traz é, coisa que não estou em termos de temática. Tem algum problema de homem com mulher, cima e outra Não. Ou tem algum bife assim? Não, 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 nada de bife. Coisa que sei lá, Na então. próxima, gosto, está tá aquele, de, de, aquele problema de. Se aquele outro que Relacionamento. for, se aquele outro que for mega por isso também. Yeah. E naquele coisa que sabe, que temática assim, é sério, coisa que sabe. Já, já falou de aquele que também saí já já junto com ele, que é Butoque. Butoque. Yeah, um som dedicado. Dedicado não, um, é uma música que te, retrata, retrata da pessoa que sempre gosta de companheiro, Yeah. sempre tem aquele amor, que, aquele respeito para o companheiro. Então, é uma forma de homenagear ou de mostra aquela pessoa que se acabou, mas realmente eu gosto dele através daquela música lá para mim. Então, Yeah. trata histórias de uma pessoa, tipo, histórias de amor, de boa com uma pessoa, aquela, aquela vivência que eles têm. Aquele que coro, mas sabe que eu para uma mulher. Uma música. Não, no geral, cá na música, não. Contigo nele, contigo eu falo. Amigo, nunca tem cor. Gajo, cima de mal Oficialmente, ah, Nunca tem cor. Nunca tem cor. Jay, Oficialmente, nunca tem cor. Oficialmente, nunca tem cor. Oficialmente, nunca tem Oficialmente, nunca tem cor. Ó que, ó que para a Eu gravação. ensino, ele, Muda- a mim muda- sim- a mim muda- sim abre boca para me falar, o mulher acredita em mim, alguma coisa fatal. Cozeu, falando que ele fatela, Ah, cozeu. não, não, o cara, no momento, o cara, É, não tranca, não trocos. tá a mim, Sabe trocos, Ok, aquele que é pior coro que virou uma mulher, então. Sabe, canta fogo. Hã? Querendo também canta fogo. E bom, e bom, Jay, tem algum coro se que hoje botar de mira, para fogo? Miki para aquele coisa. Ah, meu, uns tempos não tinha couro, mas couro ia acabando. Me gosto. Algum devia aprender. Quase você se traz para uma bilheteira, para um copo, para uma área. Yeah, yeah. Eu, Ah, você é catine, mo que botará. É engano, foi eu lembro de trocos lá. Tem, tem, tem. Gajo, eu, a sério. Eu lembro eu desse. A mim, muita gente vive com tropas à vontade, mas. Se o primo já nem me. Ele vê gajo, não me sabe. Tem de mira, cá? Da troca. Você tenta enganar, ele vê que vermelho. Que presente mais caro que era uma mulher? Mo, por cima do microfone, o Flan é mero, moço. O presidente dos caras que não Meu próprio. Vá, não é? Pandora? Eu quiser. A mim, é a mim. E tem menina na tarafal? Não sei, Flo. Botei mesmo na tarafal, ó. Não sei. Ah? Ah? Mas Flan, o Não, presente. não, não. Ok, Jay, não é como que Não presente sei, mais não caro sei, que era não. uma Não, minha A minha tá tipo. A mim. Nunca sabe. Rapaz, não tá para que essa conversa para não terminar o programa. E os Mano, esquece meninos conversa que de tá mulher. Não, Não, mas não. não. Que ele é canário, simplesmente fala um presente que eu dou uma mulher que é mais caro. Tipo, nunca tem preço na mais bagagem. caro que tem que Nunca sabe, nunca sabe, Flo. Nunca foi de valor, só, só foi É preço amor, mesmo. é que eu amor, pago. é, é amor, aquele é É coisa coro, ele é corista. Não. Ele é Ninguém corista. sabe nem amor que vem assim, não é? Puxa pra é amor. Aquele é que tem preço, Uma meu aquele- brother. Tipo, é, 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 aquele que usa lá. É que tem preço. Exato. Usa. Mas rapaz, Tem, nós... pode ter um. Calinhos que é mais peteror? A mim, a mim não. É o não, A mim não. é você pra bom não, sim, não. Ok. A nós não. Não, eu não sei meu, como é que é que era pra coisa. Amigo ka sa ta parse, nem ninguém ka sabe quem. Nem ninguém ka sabe quem. Mas ele, entre nós três ele. Yeah, ok. Então que tem um presente mais caro que Peter Cor morou uma mulher. Amigo, amigo, coisa que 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 tem preço, coisa que mais É aquele que tem love, preço. love, Aquele que que mais tem tem valor aqui nele, mas que tem preço. Aham. Como que tem? Essa aí foi. Eu costumo É eu, eu love, costumo decepcionar respeito, na relacionamento. Decepciona como assim? Decepciona, coisa que é decepção. Não. Decepção sabe, ok. Costuma decepcionar, brother. Nunca eu decepciono. Eu decepciono alguém? Cheers, best. Não. E boia. Que assim, não é troça que não sei nem. Eu sinto decepcionar algum vez no Não, relacionamento. nunca decepciona alguém. A minha cenas na relação sempre foi por decisão mútua. E boia, eu decepciono alguém? É que as cenas Nunca de- sabe, se coisa nunca falar. Claro. Parece mas não. Não, se for, põe nós, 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 nós criador, nós fazemos música. E deixa eu ver, nós abordamos algumas questões de relacionamento, você percebe? E é coisa às vezes que nós pode espelhar na história se acontece com outro alguém, porque um artista é um observador também. Yep. Você percebe? Está atento na coisa que está que está hoje, pensa traz, pensa na área. E qual que é o propósito de nós narrar aquele tipo de histórias assim? Qual que é o propósito? É só um, é conta uma história ou eles têm algum entender mas aquela história pode chegar na certos alguém pode provocar alguns sentimentos. Yep. Se eu falei, é política, na certo alguém e provoca tipo alguns tipo, tipo sentimentos. entende? Você tem um brother, Botou antes já, antes antes de normalmente- continuar, chega para o microfone, vou falando comigo, por favor. Não, calma. Avança assim. Vem com a carreira para frente então. Entra, entra mais. Entra tipo chega Ah, mais. Assim? Assim. Assim? Nossa, bom pra Yeah. Assim. Yeah. Yeah. Ok. Oi. Se você falava. não. Que história que você conta na música, que é propósito. Tipo, bom, na música nem sempre coisas que bom tá canta é sobre bom. Você entende? Me, por acaso, então, é que monta espelho, então hoje é teu, coisas que tá passando em redor, e então é teu coisas que pode dar. Yeah. Então tenta de uma forma, através da minha música, construir uma ideia. Através daquele aquele que está hoje. Construir uma ideia de quem está hoje. E aquele que me quer para ser. Você entende? É uma mistura de sentimentos e de coisas que vou botar até hoje. Ah. Yeah. E bom, Jay, música é por amor ou por dinheiro? Amor. Por amor. Só love. Então, assim, convidou um show, quem foi um que tem nunca questão, no Claro, dinheiro. que começa com amor e tem a fazer para amor, mas é que para amor. Ou não? Sim. Mas quando rapaz, amor, que a gente vai Custos. tem custo, sim. Tu é aquela que queria chegar lá. É por isso, se você tá paga para fazer uma coisa, tá querendo alguém paga também, ó, que você tá paga. Yeah. E hoje em dia, quem tem um nada que está a fazer o ACD que é para. Tipo, quando espera. Alguém se dá o. Ah, você fala sai, mas você fala longe do microfone. Nossa, calma, ok. A gente sabe, ninguém gosta, ele sabe. Se faz o péssimo visto, vai te acomodar. Prefiro um precipício para me fazer voar. Projeto. Ei, tá dando, buco, buco enche essa cena, tá dando, tá dando. Senhoras e senhores, aeroporto hoje não tem KPRP na casa, mas que tem um projeto lindo para sair, Cid, Semente, na Crioulo, quem aqui tem, tem língua de Cabo Verde. Então fica atento e este é um canal na YouTube. Essa semana, naquele canal na YouTube é de label, tá? Exatamente. Fala um pouco daquele label, Jay. O Obi Music, deixa. E qual é a ideia? Eu label surge junto comigo na canta a primeira vez. Yeah. Yeah. Foi uma coisa que me projeta e me cunha primo, Yeah. Kevin, está na Portugal nessa altura. É um projeto que desde sempre não tinha na mente, tipo, mano, logo quando começa a cantar e maltas começa a dar moral e maltas começa a ouvir cada vez mais. Bata pensa num, tipo, você tem aquele tipo, um certo ilusão, é que, entre aspas, uma ilusão que você tem, Yeah. mas futuramente você também que bobo crê, de maneira que bobo crê, sem depender de terceiros, entende? Yeah. Que é aquela, Ma, pa ti ki N txiga na kel, na kela, oh nha brother, yo, ma so muito spinhu, prego, vidru. Tudu kuza misturadu, ma pronto. Sta li. E mi ku kel, kel nha primo nunka, nunka, nunka desisti. Pa kela tanbe foi un investimentu ki nunka nu ka ta rapendi, pamodi oji sa ta da frutus. Formadu, sa ta ku kel, nton, gosi nu sta na mas na na nos plataformas, tudu kuza gerenciadu pa nos. Mi ta deseja txeu luz pa kel projetu li. É un projetu ki nhos ki sa ta da pontapé di saída, KRP, komu artistas. Mas bu ta odjal futuramenti ku otus nomis asi na kel, na kel, na kel label li. Ka só, não só nós. Yeah. A nós é um, a nós é um, é um de kes elementos que está no projeto. Yeah. Mas o projeto é muito mais que lá. Ki oji ka ten, ten ten txeu LD di plataforma ou di suporti di ekipi pa pa putensializa y universaliza kes Então que seja mais um e que brilhe pa txeu tempo. Muito obrigado. Ou não? Yeah, yeah, é nós. Nhos, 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 nhos foi nomeado ou nhos vence um prémio na, recentemente, ano passado, assim, de, de, na, nhos, de um nhos tema de nhos. Esse ano. Esse ano, que foi esse ano? Sim. Ano passado. Yeah, E mo ki nhos odja es reconhecimento li di nhos tema? É fixe, você entende? Bu ta, pamo, a concorre com, com grandes nomes. Eu sei qual é, depois e ganhar ali, bu ta xinti, bu ta xinti fixe, bu ta xinti mais confiante, bu ta xinti direito próprio. Depois alguém, aqueles que é de fora, que coisa tá passa tudo, Yeah. que cenas lá. Você entende? Mas é fixe, é aquela, E coisa que nós te espera graças a Deus, no- Yeah. É uma coisa que para nós é nós é tem muita fala. Lá no hoje é onde que está falando união está fazer força, pessoal. Yeah. exato. Para nós era uma competição onde que tá que te apoiou, pessoas que te seguem o trabalho, entende? E onde que está ali comigo, cara, por acaso passei aqui naquele voto de ganho lá, show. Meu mano Janique. Gajo bravo. Beco Fresco, conheço a visita na São Felipe, meninas, conheço, conheço Pedro, conheço Shona, ok? Mas, yeah, então, Prêmio Bantumen é, ok, foi uma coisa, gra, uma coisa para nós que é mesmo gratificante, uma coisa que não nos sentiu, Yeah. para nós, e também foi a primeira vez que sabemos para, para Cabo Verde, aquele prêmio, lá, Prêmio Bantumen. Na Cabo Verde tem um prêmio nacional que se considera nacional de música, que é CVMA. Algum ano eu sinto que eu devia estar lá ou com algum projeto que eu lance? Não. E para projeto futuro, eu acho que eu merece estar lá? É um projeto que eu acredita nele, que eu valoriza? Nunca te, nunca te acredita, mas, mas não te... Um dos melhores trabalhos que está a passar aí. Não te foca no nosso trabalho, não te foca na fazer mais. É uma plataforma onde que te, te abrange várias músicas de várias pessoas de nós. Então, se não está lá, é uma coisa grande para nós, é uma coisa que, que não está tá fica tão contente com ela. Mas, no entanto, não, nosso foco no trabalho é que aquela. Nosso foco no trabalho é fazer mais e melhor para quem que se siga. Yeah. Isto é, é aquela, aquela que é KPRP, aquela que é a nossa essência. Bem. Você entende? Che, vou mo para la praia. Famílias. Só que seca, cremonda. Corre, mano. Por acaso, vamos ficar porque ela é bom, né? Nos sabe que não é. Me, me, acho que no oitavo ano, que sei, que vai que vai praia. Yeah. É pra morrer, não tem como Deus. No na street, ele tá jovem mais. E que as bocas te critica, nos passos que limita, eles falam, não nos vira mais. Cara, não ainda tem que cantar, senão já. Yeah. Não, firmeza. Qual que é o maior show que eu vou dar? Na bu vida? Midjor show? Pode e tem uns X que ainda bem antes tinha um que era que era a primeira vez que andava Gamboa. Yeah. Achava me era aquele que era melhor, assim. Depois vem, vem, vem mais um X, já que ainda ainda flow, que, Já baralha a cabeça. ou não? E na caleta eu cheguei a subir A primeira palco. vez, hã? Eu cheguei a subir palco na caleta que buxinti ma em, em alto assim. Festival, yeah, festival de Caleta, acho que não vemos duas ou três vezes. Yeah. 15 de agosto. Ora, não sei, acho que não sei, sabe, não sei, não. E, e boi de match, qual que é o maior palco que eu subi lá? Que buxinti ma o uma cena bu alta. Tipo, a maior palco eu não tinha casa. Minha mãe que toa minha som. Yeah. Minha mãe toa minha som, eta falou, se eu gosto é que eu gosto. Mas tipo, que os outros palcos, é, é tipo, cada palco é um palco, para modo, botar acha energia diferente na cada público. Entende? Botar um público que gosta de um certo som de bom, Yeah. entende? Mas a minha energia que eu mando a gente era na casa. Às vezes saio do meu quarto com o beat ou com o som tá tocando, tá canta, ou quem sai tá tinha mãe lá na, na sala, está tá tá controle. Foi o bom som. Tá tipo, tá achando contente Meio mesmo. fã, como- então. Yeah. Entende? Tá, tá, tá dando um motivo mesmo, você entende? Tá dando, tá dando mais motivo para para continuar o movimento. Entende? E a maior palco que lá. Uau. Bom, gente, na casa tem tem esse eh, esse esse acolhimento ali para parte da família, este suportou no na no sonho de música. Minha mãe né, tinha filho, tá cantando som. Yeah. Pois imagina, como que ele é fixe? Minha filho tá cantando som. Eu te cena. O que ele é duro demais. O Batman né, mete bem ser um artista, mas pai. Nunca sabe, mas você vai para aquele, para aquele lado lá, minta por ele. Sim, padrinho. Ou não? E o que era que é o sonho quando criança, qual que era o sonho? Meu sonho de, de criança, que ele cadra cadra bom Eu gosto de aquele sonho. Aquele sonho lá é de amor. Para morrer era de, de certo, acho que ainda falou. Depois que que minha velha morre, que minha coisa passa de, de tipo, não esquece de, de aquele cena. né? Yeah. Mas sempre ainda falava, na escola, não queria ser aquela coisa. Mas já depois, eu gosto de... Eu tô deixando na dúvida, eu cada Não, é que... É segredo. Olha, eu quero um futebol assim. Mas depois eu queria ver. Não, piloto, mas. Vou ser velho, era você. Depois que eu morri, eu esqueci. Pô, o tabu da cria junto com o pai, aquele que ele era. Você tem gana ser aquele que ele era. Assim. Ah, Ah, ok. vou querer, vou querer. Sim, mas já, mas depois que Eu eu minha morri. sonhar era ser piloto. Piloto. De bom. Yeah, yeah. É bom piloto. Yeah. Da piloto em vida, eu. Aquele sabor. Exatamente. Mas, tipo, é, é sonho, sonho que tem, é sonho de consumo que tem de menino, é, é normal. É sonho. Tá, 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 tem um boi pequeno, tem outra pensa grande. Então, é, é sim. Gente, cheguei a mandar bife na rap. Não. Não que A mim, conste. acho que indiretamente, É que as coisas. não, não, não tinha um problema. Não tinha que problema, é. assim. Yeah, que esse, que esse, que, que esse tipo de cena às vezes é dentro da zona que te acontece, mas vê que você te começa ou que te, que te almeja tem uma trajetória e para um outro motivo esta deu um cena assim de leve, só por Exato. Mas aquele bom que te entende. Pô, Quero quem oferecer, quero um não, não se quadrar. E aí, não tem coisa. Bife para quê? Então chega, então bufla direto. Não se acredita no trono, Hum? não se acredita no trono, na, no mundo de música, na, na Trono. ciclo de Trono. Onde trono está? Onde trono está? Que tem? que tem. Não? Então é ilusório, tudo aquele, aquele, aquele guerra que tem ali, quem que é melhor, quem que é mais bom. Gostei não sei guerra. Boa pergunta, gostei não sei guerra. Yeah. Yeah. Guerra com companheiro, não é rap, né? qualquer tipo. Gostei não sei guerra. Gostei não sei ganho. Também se guerra. Não. É para não quê? Tem espaço para o futuro. Yeah. Na trajetória que não. não que cada um tá, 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 tá almeja seguir, acho que tem espaço para tudo alguém. Basta não saber o respeito a cada companheiro, não tá, cada um não tá. Qual que é a qualidade de DJ que te- que você que você admira, Em pessoa, música. ou- no geral? Ele é um gajo sincero. Sincero. E bo, kal ki é di sel ki bu ta adora? É mesmo, é mesmo coisa também. Sinceridade. Acho que yeah. Alô, nunca tem, nunca tem coisa. Mano, você entende? Yeah. Qual que é o maior Amigo. defeito? Qual que é o maior defeito de, de... Maior defeito é malcriado. É teimoso, mano. Yeah. É ele, eu acho que sempre tem a malcriado. Igual ele não, já não, já não tranca, mas Mas é bom gajo, ele. Qual que é o maior defeito de Graças Jay? a Deus. Jay, Yeah. eu acho que, eu acho que ele feito homem, teimosia É que ele também. mesmo. É que ele é teimosia. Teimosia. Yeah. Eu nunca, tipo, acho que não, acho que não com razão, olha, que tem ninguém que está falando o contrário, nunca está certo. Mas pronto. Mas aquele é entre mim com ele, aquele é between us, you know. É, Meus irmãos, não de sangue, De sangue, não. mas nós irmãos. era quem você chegava, assim, eu estou crescendo aquela aquela cena lá. E- Eu estava também um bom dupla, ou eu estou ali só para morrer indústria musical e eu estou acredita uma cena que pode Não. Trazer algum retorno, assim, financeiro. Nós canto no John da foi nem pensar na indústria. Yeah. Foi bom nos sentir companheiro, nos sentir vibe que não está transmitindo para música com o companheiro. assim. Ele tem um vibe diferente de meu, mas não tão longe. Me tem aquele outro. Acho que está tá em caixa. Encaixa. Tem encaixa. E mesmo para feedback de people, sempre está falando aquilo lá. Tipo, nós é um, mas nós é um bom dupla, mas não forma um bom dupla, mas não está completando as cenas de, de Yeah, tem sorte. Mi, mi Jay é um daqueles que tem um Não, tem sorte maior, demais. maior corro nos últimos tempos na música de Cabo Cadê Verde. outro? Cadê outro? É este lá, na minha Tem entender. que ser, mano. Você entende? Na Fui, tudo que esse mas- tema aqui hoje, É doido, mano. bu estive lá à vontade. É um cenário que te domina mesmo em termos musical, sabe? Tem grande potencial naquela parte lá. Quando um concho o trabalho, não faz fogo, bro, ali. Tem diferença, tem marca diferença em qualquer música. E tá Yeah. lá, você está lá, você sentir. Você entende? Que sempre não era antes de quase não te promete dar mais de mim, você entende? Yeah. Mas Ele é um, permitem falar lá, ele é um gajo que tem noção de ser tamanho, talento que tem, acho. É um praia talento, não tá lembrando. É, tipo, ele falta só para não, só tal para não falhar. Boi, Boi boi, yo, boi really bom. Ou não? Yeah. Mas acho que aquele aqui tem ele, Não, tá mas continuando a fazer mais melhor, tá fazer mais sábio, você entende? De Aquele, onde que tá bem tudo isso? aquele que é bom. É natural. Ou te treina, deixa eu ver na casa banho por antes de É natural. natural, yeah. Muita gente me buscando no lugar certo, o único que devia estar, ou tá me devia estar no outro lugar. Nunca tá te mandando devia estar no outro lugar. E não tá te mandando se instale hoje. Não tá te me ligando devia estar, você entende? Mas se me falou, não promete dar mais de mim, e depois se não tá vai se não tá mais para frente ou se não vai mais para trás. Então esse, mas a única coisa que não tá falou, a partir de agora, a partir de hoje, me dará mais de mim. Yeah. Na música, na Tem que ser. Mas hoje não se fala de música, eu quando falo de música na Cabo Verde, aquele tema indústria musical se cada vez mais em dia. Eu tenho alguns maltas jovens que começam que têm 3 anos, 4 anos, mas que só tem uma elevação, um percurso a nível invejável e forte. Na música, você tem retorno mesmo, você pisa grandes palcos, você vai para fora e música só te faz aquilo, só te permite aquilo. Você entende? Que era mais que tinha outros objetivos de vida, ou que tinha outras vida, mas que larga tudo para morrer música. E nós todos, mas nós tá chegava, nós tá chegando naquela. Mas é tempo para talento que nós temos, você entende? Para fan base que nós temos e nós acredita no suporte que seria nós para um novo projeto, para a hora que sair tudo, 5 meses depois foi o patrão e tem que ir para um show lá para França, ou lá para Portugal. E, Nós estou aí lá. mano, amigo, ainda flow é processo, tem que, Yeah. tem que acreditar no processo. Eu gosto de se eu escolhe um caminho certo, se eu fazer coisa que é correto, aquilo que é necessário vou fazer, com certeza, mas cedo ou mais tarde, sucesso tá bateu na porta. Você entende? É, coisa, é questão de boca desiste, vou foca naquilo que vou querer e fazer de maneira que está a ser possível para realizar, você entende? E aquele outro também é pacote, você entende? Vou acordar 100% de boa, minha brother. De uma maneira ou de outra, o reconhecimento está bem, ou de um, ninguém sei, mas está bem. Tá Como chega. Algen ta xinti ma ma bu sforsa, ma bu sa ntende, ma bu ma bu da bu tudu na un na un sertu sena, sa ntende? Yeah. É é tipo ki kuazi ki automatiku, sa ntende? Si bu ka faze nada, bu sa É un spera kaminhada, bu sa né? spera pa serta un son. Pô, bu txiga kela. Olha, bu que sabe. Mas É, uma tem canto que ele certo. Um, É normal. Yeah, ok, é normal, sim. me deseja boa sorte. Mas me acredita, mas se bu tem um processo, se bu tem um, se bu cria uma base firme, dificilmente bu também cai ali de baixo tudo para poder erguer, você entende? Ou que tem uma base, já está pronto para qualquer coisa, você entende? Yeah. Então aquilo é. E sucesso é também atrás de trabalho, de bu struggle, de bu sores de dia a dia, você entende? Tudo aquilo lá. Yeah. Ele ainda acredita, nunca acredita, mas assim, mas não sei, não sei. Yeah. Sucesso, but, nah. Se bem banda fica, olha, É um processo. é processo. E bom, Jay, qual que é o caminho de sucesso? Acho que aquele que, que antes um gajo de flow gosta, né? Yeah. É aquele que lá. Aquele. Não me sabe. Yeah, pessoal, então, já é um reporte. Rapaz, tem um projeto bonito para sair. Pelo menos, não acredito. Hora que não esse nome, KRP, não acredito em alguma coisa bonito. Sabe no ouvido. Obrigado. Distinto Yeah. e vibrante para trazer boas emoções. Cá, nós fica atento e nos aguarda. Rapaz, alguma coisa que que pergunta nós que nós quer falar, por minar que nada pergunta nós que quer falar. Yeah, aproveita para deixar people na casa onde nós está, sabe? Mas dia 24 de aquele mês ali de fevereiro, uma primeiro EP e oficial de KRP está na plataformas digital e incrível para nós score, para nós bem subscreve, para nós alinha na cena, para uma coisa se promete, ok? E nós que sempre estive conosco, não acredita, mas mais para lá, não continua junto, mais firme, mais forte, ok? KRP está ali Um conosco. abraço para nós tudo, que sempre conosco. Desde o começo. E um obrigado especial É para nóis. mano Anilton, Yeah. para convite, para para nos estar ali na podcast, pode saber, ali na Tarrafal, com o mais sábio do mundo, passando. Esse que é lema, eu. Não está na Ponta Gato, tem uma festa na Ponta Gato. É, Ponta Que- Gato, yeah, é o esse nome. ano, esse ano acontece para segundo, para segunda vez que se fala Ponta Gato, mas sabe que mundo. É uma festa que damos, entende? Yeah. Sim, mas vai pôr aquele placa, bom, alguém tá perto. Põe aquele placa lá de começo. Depois, Assim depois. não tem- Gosto de põe placa. Pô, ali, Sim. aquele dia touro vem ali. Chamando, foi eu, põe pune, pune, foi na- Só que touro é com xizona, e Ponta Gato, não sei ali, eu sigo Yeah, bem. yeah. Tranca folha quando vinha, mesma coisa. Eu e pune, eu tive que pôr câmera, e falando, Mônica da Tiga, Yeah. para mostrar. Bota põe e lá Yeah, lá mas não, ponta me põe tive bar na Ponta pergunta, Gato. me passa para aquele bando ali, mano, que Ali na rua ali põe Anilton Levi. Mas põe placa, Põe eu tipo placa lá. Sim, yeah. então põe, Ponta Gato. Mas, é, mas nós falamos, um shout out para mano Carta da MC também, que Yeah. está ali conosco, e para mano Janik Buffon. Yeah, que É acompanha mano, nós. e que Beco Fresco. CEO de Beco É nóis. Fresco, nós passamos, Gang. sou Felipe Beco Fresco, tem tudo que os apanhou da menina. Firmeza. Ok. Yeah, Mais uma pessoal. vez, obrigado. Mas para mim é uma grande satisfação estar ali. É uma coisa que eu sonhava também. Um dia tinha nós no programa KPRPDS que com aquele projeto e bom novo projeto de Young Problem, Young de antiga de companhia nós, você percebe? E para mim é uma grande satisfação estar ali junto com nós e nesse programa que só te começa, até para para nós estar ali. E ainda acredito, mas mas me primeiro de, de outros que podem estar também, momentos que não Com podemos certeza, partilhar com ali. certeza, com certeza. Porque é um espaço que, que é necessário, conversa, para deixar bem, para fluir. E lá na casa nunca sei quem que não se toca, quem que não se te motiva Yeah. para acreditar nessa cena, porque nós que começa com óculos basof, com fio de basof. É, né? esse aqui para óculos de droga. É, fio. Não, sabe, pô, mas eu conheço. Mas quando eles começam a escassar assim, basof. Mas assim, a boca no sabe? começo, a boca foi, mas não Não, tinha eu mais te- que eu na te- pele pô. te coração já Não, não, não relaxa. põe vassoura, aliás, não põe vassoura. Yeah. Então é assim. E hoje eu estou no outro nível. Hoje eu Só estou no no processo, label. não só no Até processo. que tem homem que tem label. Não sou no processo. Ele Entendi. também foi, é fruto do processo. Ou não? Então, bom, basta o crer, você acredita, você consegue, mano. Basta a força que faltou para tudo quem que crê, assim, tudo young niggas que são na street, que acha uma bife e solução, minha brother, para, você pensa, a cabeça tem muita ideia que você imagina. Experiente, investe naquela, investe naquilo que você pensa. Põe força, coisa está acontecendo, mano. Mais uma Acontece questão, antes de não falar final. Naquele tema, a música tem um poder em termos de mobilização e de fazer pessoas mudar de atitude. nunca. Yep. Há dias eu falava com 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 um brother que chama Val. Esse programa está no ar, ok? Você pode acompanhar. E Valdemar tem um projeto que não tem acontecido ali, que chama Jornada Puramente. E un di kes, un di kes dia nu ten fala sobri múzika ki nu ata obi, múzika ki sta ta ser fetu. Undi ki ta fla ma múzika ki pesoas ta obi ta kondisiona-s a ses vida, a ses, a ses estar. Você entende? Ma di, dependendo di múzika ki bu ta obi, ma bu estadu di spiritu, ma bu konportamentu, e ta molda, e ta ser di un tipu ô di otu. I nhos ta xinti ma kila, ma, ma komu múziku ô pesoa ki sta faze múzika, nhos ten, nhos ten es persepson di múzika ki nhos ta faze i forma ki el ta mexe na, na menti di, di pesoas i na ses konportamentu? Mano, uh, si nu para pa nu odja oji em dia, uh, nos, nos últimos dias li, últimos tempos, sem kre fla nada di mal, múzika drill ki sa ta konsumi tudu tudu sena gosi, e gosi ta viral, bu entende? Yeah. Gosi putus sa ta obi drill, ta konporta tipo Es sta na kel son la mesmu. É tipo, es ta xinti kel vivência la, tipo, mesmu ki es ka ten. Yeah. E múzika é kel ki bo bu ta xinti e kel ki pessoa la na casa ta, ta ten un percepção del, bu entende? Mi, múzikas, normalmente, múzikas ki não nu lança, por acaso nu ten stadu ta recebe feedbacks positivos di pessoas ki ta xinti nos son, ta fla ma son realmente ma toka-s na un certo ponto. Ma mi N ta akredita ma múzika ten un puder para alén di. Yeah. Você entende? Múzika ta transmiti-u enerjia. Você entende? Mesmu si bo bu, por exemplo, gosta di manda fogo. Bu sta num mau momentu, bu obi un son gosta di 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 super son, ki un son di forsa, un son ki ta ta motivau asi, Yeah. com certeza bu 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 stadu ta muda. Ta muda, yeah. Yeah. Nem ki ka for di forma radical, ma bu ta bu ta xintil, você entende? Ma múzika é emoson, múzika é sentimentu, você entende? Múzika ta transmiti tudu kila, tantu di forma positiva, tantu di forma negativa. Você nunca pode descarta. Yeah. Múzika é sabi, múzika é nice, ma múzika é mensagem também. Nunca pode esquecer. Ou não? Yeah, múzika é mensagem. Múzika é Múzika energia. principal é mensagem. É que é só ritmo, mensagem também. Yeah, aquela. Múzika é energia, então nhos toma atenção na múzika ki nhos ta obi, ki nhos ta partilha, e nhos faze mundu kada vez más suavi ku boas vibrações. KRP, Jay. Bali, bali, bali. É nóis. Mas, Bali, bali, bali. Não tá na thank fala. you. Nhos sai casa. É nóis, é nóis, é nóis. Família. Ok? Obrigado, obrigado por tudo, ok? Vai lá. God bless. É nóis. Yeah.